Haino hayang tesa update tubi pheka mongkha Belfang khwai Agortala khwai route tabuk Biborjara 12টা tamka 12টা ni jorao tini je oro warriors tok tongnai rok borok kachang khai roni dabi no borok sanai tongo kachang khai oro kebo kono jamela khaini kiri kebo phairega kebo laisodagya sapung tuma borok sakuma aso kachang khai borok picketing no khai tongo tei tini hastine nai mothang rok borok bo kachang khano borok tini tongo Bino doroni news nugui makhana nogi tongne haino haya ang no tei sari rongni no tei sari rongni news to update dui tongne all Belfang ni bai to Agortala ni so yoi borok video like